Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza sami'tum minat ta'unu bi ard," seandainya kamu mendengar, kata Rasul, suatu negeri dilanda oleh wabah, maka kita selaku orang yang beriman tidak boleh memasukinya. Fada'uha, tidak boleh masukinya. Dan juga kebalikannya, wa idza waqara bi ardi wa antum biha, apabila negeri kita dilanda oleh wabah oleh Allah, maka dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa akhruju minha, jangan kita keluar daripadanya. Apalagi di saat sekarang ini negeri kita dilanda musibah oleh Allah. Ini kunci sehat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita introspeksi diri, hisab-hisab diri kita. Mungkin kita telah menzalimi diri kita sendiri, zalim kepada Allah. Oleh karena itu, banyak-banyak membaca doa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, kami telah menzalimi diri kami sendiri, ya Allah. Ampuni kami, ya Allah. Pasti engkau akan diberikan oleh Allah kerahmatan, kebahagiaan, dan selamat untuk di dunia sampai nanti ke akhirat nanti. Oleh karena itu, selaku kita orang-orang yang berada di rantau, jaga diri baik-baik. Stop dulu pulang kampung. Biar suasana kondusif, efektif, dan sebaik mungkin. Oleh karena itu, jaga diri baik-baik. Bagaimana sebagusnya diri kita untuk menjaga kesehatan kita sebaik-baiknya. Allah berfirman, na'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu wa ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Wahai orang-orang yang beriman, taatlah kepada Allah, taat kepada Rasul, dan taatlah kepada pemimpinmu. Apalagi di saat sekarang ini, taati pemerintah, insya Allah untuk kebaikan bagi kita. Jangan sampai ada kita yang menentang dan melawan peraturan pemerintah kita saat sekarang ini. Jangan contoh saudara-saudara kita yang tak mau menurutkan aturan kita. Bagaimana kelanjutannya dan bagaimana ceritanya saudara-saudara kita yang melawan atas kehendak pemerintah? Mari kita lihat video berikut ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sudah. Pulang dari kadai ni, pulang lah. Ni ka rumah lah. Oh. Nah, itu. Nah, itu dah lah. Semprot, semprot. Ayo. Bukan semprot, semprot. Semprot, semprot apa dah? Ayo, betul. Dalam rangka? Anti. Oh, COVID. Antisipasi. Ah, boleh, boleh. Alah, boleh, boleh. Eh, dah, makasih dah. Yo. Itu harus jago ketat apo kito ko. Iya. Kampuang kito ko kan. Ah, jadi aman dari penyakit-penyakit wabah corona ko. Iya. Kalau ado urang dari lua, kito ambek. Kito ambek. Ado yang kalewat lai ko. Unik tu ado dak? Demi keselamatan masyarakat, yo. Modeko, Wak. Kito ko harus mencegah. Mencegah lebih baik daripada mengobati, kan bitu dah. Iyo. Kito harus berpartisipasi lo, Cek. Walaupun sukarelawan, kan, pahalo kito cari. Modeko nah samak jalan di kampuang ko. Dak tabarasian eh doh. Eh. Di ma lah latak umah den dek tu ah. Lupo den. Eh. Ah, tindak iko jalan iko. Salah jalan den. Eh. Ah. Pandai mandi. Hop. Eh, ten umah den agaknyo. Sialah nan pisang siko nak nampak umah den di jauah tadi. Ah, itu mah. Hah. Dah ni. Ah. Ha, dipakailah kacimato ko liak. Nak nampak awak urang sanang, urang di kampuang. Padahal di rantau makan tido. Ha. Ah, bagai lah sitik. Ha. Ko apo lah ko? Dak ado urang ka lalu, Pak Ar. Ha, dok bi, Pak Ar. Dak ado deh, ko lah lamo lo. Ciek urang lalu ko. Duduak awak ndak? Duduak lah. Kalau urang lewat, kok urang tahu. Iyo. Jagoan awak tu. Kan ado tulisan. Iyo. Aduh, Mak. Biar aman kan, pasang masker. Ayo tu kolok mo. Wah, sajuak dah kampuang. Heh, banyak je urang gilo kampuang awak ko. Oi! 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 Apo dah, Bang? Oi, apo? Mariang. Kamang deh. Lamak je dah, eh. Iko dah aman ko. Oi, masker ang ma, masker ang ma. Angku sia, yang baru gilo batang. Eh, gilo baa ko? Kecek kan gilo. Ndak nampak di merek tu tadi? Ndak nampak di merek tu. Ndak, wak kacimato. Eh, baliak siko lu. Baco, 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 liak. Oh, cerah kau. Ndak nampak ko. Coliak lah siko lu. Ha. Ha. Engko malanggar angko. Ha, ang caliak ko. Ha. Wah. Dia nampak dah. Dia nampak tulisan deh. Lockdown. Lockdown, yo. Apo arti ko? Yo, lockdown. Apo arti lockdown? Lockdown. Oh, lockdown, yo. Yo. Oh, iyo, iyo, lockdown, yo. Jadi, kalau lockdown? Harus, oh, dari ma? Dari Wuhan. Ondeh. Oh, no. Tagak ang ko, capek. Capek ang tagak. Weh, jarak. Weh. Manga ko? Manga ko, weh? Weh. Weh, ang telepon, ang telepon puskesmas. Capek, capek, telepon puskesmas, capek. Manga ko, apo? Halo, Pak. Ko bayo virus. Iko ado virus kan tu, ah? Urang dari rantau, Pak. Jadi nyo ka masuak ka kampuang keceknyo. Jadi indak amuah nyo disemprot doh, Pak. Ah, ancak Apak ka siko lu, Pak. Ah, iyo. Kami tunggu yo, Pak. Oke, Pak. Assalamualaikum. Ah, tadi. Lai. Lai, lai. Oh, tu lah, ang ndak pakai masker, ang karajo ang sio-sio, Bang. Caliak lah kan, ngaku, Bang. Aku kalau nembak surang, ado ndak? Banyak surang. Nah, tu. Maliek den pulang tu. Den amak den lah mati di rumah. Oh, alun buliah leh. Alun buliah leh. Kami sudah nelpon, proses. Sudah nelpon puskesmas. Jadi nyo ka iko santa lai nyo. Bia aman saton. Den aman, nyaman den nyo. Ha, sehat den. Ndak ado. Iyo, alun obek leh. Sehat den lah. Iyo, badan ang, iyo sehat. Ah, tu ah. Tu prank namo dia. Prank. Prank, prank den nyo. Di sana ada kamera, di sana kamera, di sini kamera. Oke. Oh, oh, kamera deh, oi. Oi, ado kamera deh. Iko Pak Dokter kito ko. Yang ka mamarikso. Ko dari kesehatan. Iko dari dinas kesehatan. Ah, jadi ma nyo yang kanai corona ko? Ah, iko, Pak. Iko, iko, Pak. Iko, Pak. Perso? Iko nyo, Pak. Ma nyo ko? Iko nyo dari Burhan, Kak. Dari ma nyo? Burhan. Dari Burhan. Awak dari Burhan. Dokter. Ah, ambo dokter. Ambo dokter kuliah lamo di Swiss. Ya. Nah, pasti kanai corona lah. Hah? Ambo dak kanai corona doh. Nah, dia ambo preso. Ambo preso nyo. Baca ko nyo. Itu, Pak. Ya, iko yang kanai, Pak. Indak, iko, Pak, iko. Kanai. Kanai corona nyo. Ayo, orang ko. Ayo, orang ko. Apo nan jadi? Pak. Di mano preso? Eh, sasek, sasek. Semua. Asam, eh, pandai, ya. Ah, rok bunyi, Pak. Oh, daduk bunyi, ah. Beda-beda bunyi. Hah? Jas kah? Oi. Ha, iyo kanai ko. Ha, iko nyo barang. Tabuak. Masa iyo kanai? Ha. Ko harus dipareso dulu tensi ko. Kami ndak buliah dakek-dakek, Pak. Ah, ni dakek. Tolong, ni dakek-dakek. Ni dakek. Pareso tensi paja tu. Tang pacik, Tek. Pacik, pacik. Pacik. Awak dah pacik tu. Pacik. Ha. Pacik, Tek. Agak kambuah calian tu barang tu. Alah, kita nak sapi ke tangan tu. Tak jalan ko. Ah, apo? Eh, dokter barang rusak ko. Oi. Pak, Pak, Pak. Oi, tasapi dah. Oi, Pak, tasapi. Eh, apa, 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 apa? Yo, tahu turun lah, siko tu, ha, ha. Sakik. Mantap, mana tensi tu, ha. Ha, naik tensi tu, ha, ha. Ni, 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 ha. Tasapi. Ha, ha. Eh, Pak. Tensi ko. Inyo. 200 tensi ko, ha. Inyo. Wah, inyo. Ah, tensi, ha, bara tensi ko? 200 tensi. Oh, ko dak corona ko kanai ko. Tu. Ko HIV ko. Apa? Ha. Tensi 200 cako. Ha. Iyo, kanai corona. Prank. Alah, dokter. Prank. Oh, lah, lah. Nah, kini bontik ko. Kini waang ndak bisa masuak kampuang ni tu. Jaleh. Awak kanai dek corona. Kalau kanai corona tu harus baliak baliak ka rantau. Jaleh. Kalau mada jo kanai semprot, Pak. Eh, semprot, Pak. Semprot, Pak. Wah. Oi, oi, Pak. Santai, Pak. Sasek. Santai, Pak. Sasek, Pak. Sasek, Pak. Pos, pos, eh. Pak, ilah nangih, ah. Nangih ketek nangih, ha. Den kangen nyo, Mak, den. Den kangen nyo, Mak, den. Ndak bisa doh. Ndak buliah baliak ka kampuang doh. Sampai kondusif sado ko, sampai aman sado ko, yo leh. Baliak den ka Burhan. Baliak, baliak ka Burhan, ka mano tadi? Burhan. Burhan. Baliak Burhan dia. Ha. Iyolah. Apo tingga leh? Titip tak mak den cik oleh-olehnyo pasan batok. Iko ambo de Burhan nyo. Modal bana ko pai marantau ko. Iyolah, den. Ah, capek. Pai, capek. Capek, pai. Capek, pai. Capek, pai. Dadah. Apo? Dadah.